Bonjour dir Dammen an dir Hären, mat dësem flotten Intro vum Déifferdeng 03 Channel meet et eis eng grouss Freed iech hei um Stade Parc des Sports ze begréissen. Op eisem Programm steet haut eng Visitt beim Buergermeeschter vun Déifferdeng, de Roberto Traversini. An eiser Spillerrubrik ënnerhale mir eis dës Kéier mam Gilles Bettmer, kucken d'Aarbecht vum Masseur Yves Schwarmes eran. Vill Spaass beim Nokucken! Dësen éischte Wee geet op d'Déifferdenger Gemeng bei de Buergermeeschter de Roberto Traversini. Hei huet de Carlo Miller puer interessant Wierder mam Buergermeeschter gewiesselt. Här Traversini, Dir sidd elo Buergermeeschter hei zu Déifferdeng. Dir waart virun 10 Joer och Trainer vu verschidden Déifferdenger Ekippen. Als Spiller hat Der och de Fabrizio Bay, de President vum FCD 03. Do kann ee elo roueg dann d'Fro stellen, Wéi stitt Der zum FC Déifferdeng 03? Ma ech stinn am grousse Ganzen extrem gutt an och bësse stolz, wat den FC 03 déi lescht 10 Jore gemat huet. Awer net nëmmen den FC 03, hei geet et iwwer den FC 03. Ech sinn am grousse Ganzen immens frou fir déi sportlech Leeschtung, wat eis eis Veräiner maachen. An et ass net virun 10 Joer, et ass puer Joer weider an do war ech effektiv Trainer vu der S, deemools war et der S nach ginn. Ech hat Nidderkuer déi grouss Chance och Trainer ze sinn an ech hat natierlech och d'Chance hei op der Red Boys Trainer ze sinn an de Fabrizio als Spiller ze hunn, jo. Dir kënnt jo ganz schonn als Déifferdenger Gemeng ganz stolz op den FC Déifferdeng 03 sinn, mat hiren nationalen an hiren internationalen Exploiten déi se gemat hunn. Bah, méi wéi stolz, ech mengen si bréngen den Numm Déifferdeng deelweis duerch ganz Europa. Mir si stolz, dat den Déifferdeng 03 éischtens mol déi Resultater huet, awer eppes, mengen ech, wat net esou oft gesot kritt gëtt, dat ass déi Jugendaarbecht, wou se maachen. Et ass extrem, extrem wichteg fir eng Stad wéi Déifferdeng, dat mer Veräiner hunn, wéi eisen FC 03, FC Déifferdeng 03, dat déi Jugendaarbecht mécht. An dat ass onbezuelbar. Et ass flott, uewen, ganz uewe mat bäizespillen, mee fir mech als Buergermeeschter, an dat weess ganz vill Leit, dat d'Jugendaarbecht fir mech och ganz, ganz héich ass. A wann een eng gutt Jugendaarbecht mécht, da spillt een dann och mat senge Leit uewe ganz, ganz wäit mat. Elo ass jo och esou Gerücht, datt Déifferdeng elo, also den FC Déifferdeng 03, den Terrain sollt uewen elo deele mam CS Uewerkuer. Wat ass do derhannert? Wéi steet d'Gemeng do derhannert? Ma et ass esou, datt den Terrain der Gemeng gehéiert, wéi déi 12 Fussballsterrainen, wou iwwregens d'Gemeng huet. Dat muss ee sech mol op der Zong vergoe loossen. Ech kennen net vill Buergermeeschteren, wou kënne soen, datt se 12 12 Fussballsterrainen hunn. Mir musse kucke mat eise Fussballsterrainen, wéi mer am beschte mat eise Veräiner eens ginn. Am Moment ass kloer, do spillt just den FC Déifferdeng 03 drop, mee et kann awer an den nächsten Zäite gekuckt ginn, wéi mer eis aneschters organiséieren. Ech weess dat haut net, wéi et geet, mee et ass esou, dat mir mussen hautdesdaags och no Geld kucken, Budgeten. Mat en 12 Terrainen enger Gemeng, wann een do net giff eens gi mat de Veräiner, da giffe mer eis awer schlecht uleeën. Här Traversini, elo als Buergermeeschter, hutt Der do nach Zäit fir Sport ze maachen oder och nach Sport kucken ze goen? Ech versichen, lescht Joer sinn ech 7 mol de Fussball kucke gaangen. Ech ginn heiansdo och Nidderkuer kucken, ech ginn d'Luna kucken. Ech versichen eis Veräiner een, zwee, dräi Mol ze kucken. Déifferdeng war ech puer Mol méi kucken. An ech hu selwer versichen ech Vëlo ze fueren. Ech hunn eng nei Hëft kritt, da kann een némmi Fussball spillen. Ech sinn net wéi de Cardonis Man, wou awer mat senger Hëft Fussball spillt. Ech hätt gär dat meng méi laang hält. An ech sinn d'lescht Joer ganz alleng mam Vëlo vun hei a mäin Heemechtland an Italie gefuer, 1.300 Kilometer ganz alleng gemaach. Dëst Joer hätt ech zwar d'Zäit net méi kritt gehat dofir et ze maachen. Also nach ëmmer e sportleche Buergermeeschter dann? Ech mengen, ech brauch dat, soss kréien ech, soss giff ech dat net kënne verschaffen, wat ech all Dag matmaachen. Mir soen dem Roberto Traversini Merci fir d'Gespréich. Weider fuere mir mam gewinnten Interview mat engem vun eise Spiller vum FC Déifferdeng 03, de 24 Joer jonke Spiller Gilles Bettmer. De Gilles Bettmer, deen 1994 bei eis zu Déifferdeng ugefaangen huet an duerno 6 Joer am Ausland gespillt huet, an dat beim SC Freiburg, wou hie mat der U 19 däitsche Meeschter ginn ass an och nach fir eng kuerz Zäit beim Eintracht Trier war. An zënter 2010 dréit de Gilles Bettmer eis Faarwen vum FC Déifferdeng 03. A wat de Gilles dem Carlo Miller ze verzielen huet, dat lauschtere mir elo eran. Wéi ass de Gilles Bettmer zum Futtballspille komm? Majo, et huet fréi ugefaangen an ech hu mat 5 Joer ugefaange mat Fussball spillen an du sinn ech mol op d'AS Déifferdeng komm an voilà, du huet dat esou ugefaangen an et huet mer Spaass gemaach an du sinn ech och dobäi bliwwen. Bis zum Alter vu 15 Joer hues de hei zu Déifferdeng gespillt, bass dunn awer an d'Ausland gaangen. Wéi ass dat zustane komm? Maja, dat ass deemools ënnert dem Guy Hellers zustane komm. Deen huet mär do e Stage zu Freiburg organiséiert an do war ech nach mat zwee anere Spiller an du sinn ech nach eng Kéier zweemol dohinner gaangen an du hunn se mär eng Kéier ugeruff a gefrot, ob ech wéilt dohinner goen an du hunn ech net, hunn ech net vill iwwerluet an direkt jo gesot. Dat war jo quasi 6 Joer wou s de am Ausland gespillt hues. Wat fir eng Erfahrung hues de do gesammelt? Majo, also ech hunn vill Positives dohanne matgeholl. Ech hu vill flott Erfahrunge gemaach dohannen, zumools mat U 19 och däitsche Meeschter ginn an ech vill Kollegen dohannen an wou ech och elo nach ëmmer gesinn, wéi en Ömer Toprak, deen Profi ass zu Leverkusen an Ech hunn wierklech vill Flottes, ass just schued dass ech net méi op deem Wee do konnt weider man. Am Joer 2010 bass erëm zréck op Lëtzebuerg komm, du bass erëm zréck op Déifferdeng komm. Firwat just erëm zréck op Déifferdeng? Majo, ech hat och nach Kontakt mat anere Veräiner, mee ech sinn Déifferdenger an ech mengen do gëtt et just ee Veräin wou ech dann higinn an wou ech och am léifste wäert wëllt ëmmer bleiwen hei. Déi lescht Saison hutt der d'Coupe gewonnen, Dir sidd deen Drëtten am Championnat ginn. Wat fir en Zil hutt der dëst Joer wëlles? Also ech mengen, drëtt Plaz wär natierlech erëm schéin, mee ech mengen, mir wëlle méi héich. Mir wëllen dës Kéier mol eng Kéier déi aner Coupe halen an am Moment sti mer jo net esou schlecht do. Dir sidd och um richtege Wee. Bass de och där Meenung oder wat misst nach an ärem Spill e bësse verbessert ginn? Ech mengen, mir sinn um richtege Wee. Ech mengen, mir hunn an de leschte Matcher gewisen, datt mer och, wa mer emol hanne sinn, datt mer awer de Match kënnen dréinen. An ech mengen, dat sprécht fir d'Ekipp an och fir eis Physis, datt mer gutt physesch staark sinn. An dat hu mer d'lescht Saison leider net gemaach. An dofir sinn ech ganz positiv, fir datt mer dës Saison méi wäit uewe stinn. Wann s lo eng Kéier bei engem Match net direkt vun Ufank u kanns spillen, du sëtz op der Bänk, dann hues de jo wahrscheinlech eppes falsch gemat. Wat hues de da falsch gemat a wéi gees de domadder ëm? Majo, dat ass schwéier ze soen. Ech soe mol, da war vläit den Trainer net der Meenung, datt ech direkt vun Ufank u sollt spillen, mee ech ka jo dann dem Trainer weisen, datt en Onrecht huet, wann e mech eranhëlt. Majo, elo punkto Trainer, du has och scho verschidden verschidden Traineren. De Marc Thomé, wéi gesäis de deen a wéi schätz de deen a vis-à-vis vun aneren Trainer, mat deenen wou s de schonn zesumme geschafft hues? Majo, den den Trainer, dat ass, wéi soll ech soen, en ass ëmmer mam Häerz dobäi, en léisst sech ëmmer vill nei aner Saachen afalen an och seng Traininger, déi si wierklech gutt a mir spille vill, probéiert vill ze spillen an dat mer, wou mer am Moment leider net um Terrain richteg weisen. An hei loosse mer dann och de Marc Thomé zu Wuert kommen an héieren, wéi hien de Gilles Bettmer als Spiller an als Mënsch aschätzt. Bon, fir d'éischt emol als Spiller, ech mengen de Gilles Bettmer huet iwwer 50 Lännermatcher gemaach, dat ass ee vun deene beschte Lëtzebuerger Fussballspiller. En hat e bësse Pech dat lescht Joer, datt e vill verletzt war, datt en net méi gespillt huet. Mee wann de Gilles fit ass, spillt e bei mär ëmmer an e spillt och gutt. E fantastesche lénke Fouss a virun allem, wat mer gefält, de Jong spillt gäre Fussball an dat gesäit een. Trainéiert net 4 mol d'Woch, mee en trainéiert 7 bis 8 mol d'Woch. Ech wäert och, oder ech gleewen drun, datt de Gilles och nach eng Kéier Lëtzebuerger Nationalekipp spillt. Sou, elo als Mënsch hunn ech en och kennegeléiert, dat ass e ganz lëschtege Kärel, dee gäre feiert. E kann och feieren, wa mer wannen, mee et muss awer a Grenze bleiwen. An ech mengen, de Gilles huet dat bekäppt. En passt op seng Ernärung op. Et ass en häerzensgudde Jong an ech gi ganz gutt eens mam Gilles an seng Coéquipieren och. Gilles, du stoungs och am Kader vun der Nationalekipp. Dat ass déi lescht Zäit elo net méi de Fall. Wat ass do passéiert? Ech hat eng kleng Verletzungspaus an da sinn ech net méi richteg fit ginn an ech hat och e bëssen e puer Kiloen ze vill an ech war net richteg fit an et ass jo normal, datt ech dann net matgeholl ginn, wat ech och verstinn. Wat méchs dann elo dogéint? Bon, ech mengen, ech hu schonn e bëssen eppes Klenges gemaach. Ech mengen, ech si méi fit wéi d'lescht Saison an ech muss eben elo just um Terrain weisen, dass ech nach dohinner gehéieren. Also d'Nationalekipp ass awer nach ëmmer en Thema fir dech? Ech mengen, fir all jonke Fussballer, deen, dee wëll natierlech fir seng, fir säi Land spillen an ech mengen, ech, ech hat elo genuch Lännermatcher an ech wollt am Fong op deem Wee do weiderfueren, well et och schéi war do mol. Du krus och vill mat an hues vill gesinn an war flott. Du spills elo schonn zënter 20 Joer Fussball. Du hues jo vill an dësem Domaine erlieft. Kanns de do eppes Positives erauszéien, och vläicht eppes Negatives? Also Positives kann ech do soen, datt ech mat menge jonke Joere scho vill materlieft hunn, wat och elo Nationalequipe betrëfft an datt ech vill gesinn hunn, wéi och vill Staren an och schéi Stadien mat ville Leit an wat awer engem Fussballer d'Häerz opgoe léisst an jo an Negatives eben, datt ech hätt kéinte vläit méi wäit am Professionelle goen, mee wou awer leider net geklappt huet. Niewent Futtball spillen, wat steet do nach um Programm vun engem Gilles Bettmer? Majo, ech hu lo mol Gott sei Dank meng Léier gepackt als Schwammeeschter an jo, soss hunn ech eben jo meng Kollegen an am Moment leider keng Frëndin an jo. Hoffen awer elo dass de dem Futtball net ontrei gëss, wanns de elo Schwammeeschter bass, da wäers vläicht och méi schwamme goen. Nee nee, ech mengen dem Fussball dee wäert ech ni ontrei ginn. Dem Gilles e grousse Merci an hoffen dass en nach laang d'Faarwen vum FC Déifferdeng 03 dréit. An elo ass et Zäit vun der Publicitéit. An enger roueger Lag an der Rue Scheierhaff zu Zolwer huet d'Immobilière Béi e Projet vu 6 Duebel-Familljenhaiser mat 12 Duplexen am Verkaf. Dozou gehéieren eng grouss privat Terrass, e Keller, zwee Emplacementer dobannen an e Gemeinschaftsgaart, alles am Präis abegraff. E Projet, deen an enger Finitioun haut de gamme ugebuede gëtt an an enger Energieklass BB. An enger ganz roueger Lag op Nummer 80 an der Rue Woawer zu Déifferdeng ginn nach am Bauen zwou Residenzen zu 8 Appartementer ugebueden. Appartementer mat eng an zwou Schlofkummeren a Penthouse vun 120 Meter-carré Wunnfläch an 120 Meter-carré Terrass. D'Residenz huet den Energiepass vun der Klass BB an et sinn Emplacementer dobannen ze kréien. Zu Zolwer an der Rue de la Gare huet d'Immobilière Béi e Projet vu 4 Eefamilljenhaiser clé en main gebaut, eng Klass BB. Si hunn eng Kichen, e Living, eng grouss Terrass, 3 bis 4 Schlofzëmmeren, e Buedzëmmer, en Emplacement dobaussen, e Gaart an eng Garage. Fir weider Renseignementer iwwert eis Projeten, eng Adress, Immobilière Béi op Nummer 97 an der Rue Michel Rodange zu Esch oder op www.immobéi.lu. Huet e Spiller Problemer mat senge Muskelen, senge Sehnen oder Knachen, dann ass et den Masseur Yves Schwarmes, dee wärend dem Match op den Terrain leeft an de Spiller mat enger Plooschter oder mat engem Zauberspray versuergt. Yves Schwarmes, Dir sidd elo dee Mann, deen op den Terrain rennt, wann e Spiller um Buedem läit an sech wéigedoen huet. Dir knéit e puer Sekonne vrun em a kuerz drop spillt en erëm weider oder e muss ausgewiesselt ginn. Wéi maacht Dir a kuerzer Zäit dës Analys? Dat ass u sech ganz einfach. Mär ginn, mär lafen op den Terrain an Mär gesinn de Spiller a mär kucken de Spiller, mär schwätze mam Spiller a wann de Spiller dee Moment mengt, e kéint erëm weiderspillen, da spillt e weider. Wann et elo eng schwéierwiegend Verletzung ass, da kann e souwisou net méi weiderspillen an da geet e vum selwe vum Terrain. Wou hutt Dir Iech dës medezinesch Kenntnisser zougeluecht? An haaptsächlech an Däitschland hunn ech verschidde Course matgemeet, Sporttaping, Sportmassage, Yumayo, dat ass eng japanesch Massage. Ech hunn nach verschidden aner Course matgemeet, wou mer erlabe fir dann e bëssen medezinesch Grondkenntnisser ze hunn. Ech sinn natierlech keen Dokter, deen elo direkt esou Diagnostike ka stellen. Wéi gesäit dann elo d'Preparatioun virun engem Match aus? Gräift der do och scho bei de Spiller eran? Also d'Preparatioun virun engem Match gräift, gräifen ech an duerch Massagen. Dat heescht Spiller déi wëllen kommen sech masséiere loossen. Dat heescht si ginn, hir Muskele ginn e bësse preparéiert, gi bësse méi waarm gemeet. Anerwäerts ass awer de Préparateur physique an d'Traineren déi d'Spiller um Terrain waarm maachen. Virun engem Match lafen d'Spiller sech jo och waarm. Wat kënnt Der doriwwer soen? Jo, ech mengen, ouni waarm maache geet et net. De Muskel muss waarm sinn, et muss een den zweeten Otem kréien, et muss een. au point sinn, wann de Match ugeet. An elo an der Paus vun engem Match, wéi gitt der do op d'Spiller eran? Kontrolléiert der se enke do nach oder wéi ass, wéi geet dat do vrun sech? Bon, an der Paus, an der Paus kréien d'Spiller haaptsächlech eppes, een, een, een Vitaminpreparat ze drénken. Déi Spiller wou, wou iergend e klenge Bobbo hunn, ginn natierlech behandelt, entweder en Tape oder e bëssen Äis oder. An der Paus gëtt un, un sech Haaptsächlech mat den mat de Spiller eppes gemeet déi déi e klenge Bobo hunn. Lo läit och e Spiller während dem Match um Buedem, dee rennt mam Äisspray dohinner an wupp steet en op an leeft erëm wéi en Hues. Wéi ass dat heiansdo ze verstoen? Ma mär ginn natierlech net nëmme mam Äisspray dohinner, mir ginn als éischt dohinner, mä wéi scho gesot, mir schwätze mam Spiller. Ech kucke wat den wat de Spiller wat de Spiller huet, ob en ob en e Päerdskuss huet, ob en eng Verletzung op engem Knéchel huet. An dann decidéieren ech mam Spiller zesummen, ob e ka weidermaachen. Wann e ka weidermaachen, dann dann ëmsou gutt, a wann net, dann da muss natierlech gewiesselt ginn. Do si jo Spiller, déi einfach soen, ech ka weidermaachen, wou Dir par conter sot, neen, et geet net. Wat maacht Der mat deem Spiller? Mir si kee mobile Röntgenapparat. Ech ginn eran, ech ka mam Spiller schwätzen, mam Spiller kucken, wat en huet. An ech kann awer net soen, du hues elo dat an dat. Ech kann eng kleng Verletzung gesinn, ech kann awer net iergendeppes Grousses gesinn. Wann hee seet, ech ka weidermaachen, da mécht e weider. Hëlleft dat Iech och elo weider, wann Der d'Spill dauernd am A hutt a gesitt, wéi de Spiller zur Verletzung koum an domadder och schonn eng kleng Analys um Wee vun der Bänk op den Terrain kënnt maachen? Jo, ech menge mär sëtzen, mär sëtzen op der Bänk, mär kucken natierlech den de Match déi ganz Zäit no. Et gesäit een awer net ëmmer, wat elo richteg geschitt ass, ob en elo wierklech en just e Päerdskuss kritt huet oder ob en de Knéi verdréint huet. Dat gesäit een net onbedéngt direkt um vun der Bänk aus. Dofir ass d'Kommunikatioun mam Spiller ass ëmmer dat Wichtegst. Wéi haalt Dir Iech elo fit? Ech maachen u sech Kung Fu an domadder halen ech mech fit. Sou, dann ass d'Emissioun vun haut, déi ass um Enn. Soen e grousse Merci am Numm vum FC Déifferdeng 03, vum Carlo Miller a vu mir selwer. Ginn ech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun de 25 November. Merci, bis dann.